lento ke ngokuba kwelicala la KFC ufundisa abantu umsebenzi ngoku kwelicala le traffic department abekho abantu kuthiwa mhlawumbe kakumcoach kakumfundisi umsebenzi wecollege yena bona la nto ndiyenza pha ayonto ndiyifundiswe ecollege ne-sequence yaqona esisebenzisayo le ujayiva kwami into esuka ngaphakathi anaze ndifundise kuloo Thixo exactly izenzekele andifuni umosha abantwana babana uzawusa abantwana babana bakhona endibabonayo bafuna undilinganisa yaqona yes intle into yenzayo kodwa sufuna ukuthi ube ngapha kwam because uzabhatyaza Yeah. yenze ngohlobo ngabahlobo lwakho ngale ndlela uyenza ngayo Yeah. sufuna uba ngapha kwam uzakwenza ingozi ayikho competition ndiyenzayo inansi iziphiwo zabantu azifani azilingani noba sezifana ke noba singabacula sobabili sinesipho esifanayo but azizokulingana yabo so umuntu angakulinge azifake kwi-pressure yoba afune uqopha isipho somnye umuntu masebenzise ezisakhe ngalamandla na bakhona abantu bamthandayo kulaa nto ayenzayo and baza kuthanda kule nto uyenzayo unguwe exactly xa uzenza omnye umuntu baza kubona futhi uba hayi awunguwe uzenza omnye umuntu I think seyigqibile namhlanje noba safuna siyiphinde ngenye imini xa kukho into evelileyo sibulele kakhulu futhi into yobana ungayidelanga i-small beginnings sethu weza ungumuntu omkhulu ohloniphekileyo owaziwayo oxatyisiweyo sithi nangamso kwenze njalo nakwabanye andibambisana ndiyabulela tatana enkosi kakhulu emakhaya kwindawo ngeendaweni esimpeleni kuzo sifikele esiphelweni sale nkqubo yanamhlanje uNansipho u-episode 4 siyamvala ke ngoku wale series we-attitude of gratitude nani ke nizawungqinelana nam emakhaya into yobana ungumzekelo omhle we-attitude of gratitude uyambona uba uzeliswe ngumbulelo uyambona uba uzeliswe luthando kwinto ayenzayo sikhuthaza ke nani kwindaweni kuzo nizeke emzekweni nizaliswe luthando elithando lingapheleli kuni but nilikhuphele nakwabanye abantu sabonana kwi-series entsha elandelayo series entsha elandelayo izabe isithi leadership management and governance leadership management and governance sabe siqala u-episode 1 wayo after leni episode because leni episode sikwisiqendu sayo sokugqibela which is episode 4 sawuqala ke ngoku i-series entsha till next time bye bye Nkosi